Mentu ne ta Madhu aphan ta choningri pinlo. Pini nekai along first lo nangphan nangchoningri. Athema nekai along first lo nangphan. Nekai pen nangpangbodetji pu kaphere. Ahoklo, ne kroilo, ne si kechokchelo. Please, nephan nephong nangdiya det tha. Anparke Mentu ne ta nanglong nangchebohong helo. Lapen Mentu ne ta nangphan ning nangpa-oi helo. Pini pen ke lasi klempo, kopima nangkar-i. Nekai along ne nangphan kemang ason dopik. Please pen, ne kemang ason do-an patikuk det re. Nang chinine det bon, ne nangphan ko-an lone nangkanghon. Nangphan anparke ning aduk nangpipelo. Nekai dopik ke nangphan si nangchinghonver. Arjutha, nangphan si nangpulo. Mentu ne ta mane aphan ukang pen isi a-relationship aphan paheno det re. Atheke bangso pirthe along monit akanghon kelongji aphan ekai arjon nangkok titi.